¡Hey! Bienvenidos una vez más a su canal Inglés Pron Alternativa. Y esta vez lo que vamos a traer es un poquito más de la J, de la J. Entonces, la aproximación que hicimos la semana pasada era a partir de la D inglesa. Entonces, de la D pasábamos al sonido de y luego agregábamos la vibración para hacerla sonora. Ahora, lo que vamos a hacer es una aproximación diferente. Vamos a empezar con el sonido de la SH, que es como callar a alguien. O que en Chihuahua también, en vez de decir Chihuahua, dicen Chihuahua, porque ahí se pronuncia la che de esa manera. El siguiente paso es hacerlo sonoro, o sea, con vibración. Ahora, notemos la diferencia entre S y Z y la SH y la SH con vibración. Es diferente. Ahora, lo que vamos a agregarle al final es la D que lleva al inicio. Es como que arrancas un carrito y entonces, por ejemplo, acordémonos de la palabra pollo. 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 Vibración de y sonido de la SH. Pollo. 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 Ya vimos la semana pasada que el sonido de la J puede ser escrita también con una GE y GI. Entonces, lo que vimos la semana pasada es palabras que inician con el sonido de la J y que también el sonido de la J está en medio de las palabras. Eso está como ciertamente sencillo. Y veamos dos palabras que vimos la semana pasada. Una es jazz, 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 jazz. Una es jazz, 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 jazz. Este es un bonito ejercicio porque empieza con una letra sonora y termina con otra letra sonora que son muy cercanas. Otra regla que dijimos la semana pasada es que si la palabra tiene una D y una U, seguramente se puede usar el sonido de la J. Entonces, en el caso de individual, no es individual, es individual. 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 En vez de individual. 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 Dual. Ok, esos son dos ejemplos de una en medio y de una al inicio con diferentes ortografías. Ahora vamos a ver cómo está al final de la palabra. Por ejemplo, la palabra damage. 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 Esta hay que practicarla más porque es más complicada. Damage. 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 Generalmente lo que hacemos los hispanoparlantes es cambiar este sonido por el de una che. Damage. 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 Pero en realidad debería ser algo así como damage. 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 Agregando una J al final. Otra palabra es college. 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 Hacemos una che. College. El college. Y es college. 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 Puente. Bridge. Bridge. Recuerden que el sonido de la D ya está incluido, entonces ahí está dos veces.
No se tiene que hacer dos veces, simplemente es bridge, bridge, bridge. Esta palabra está muy interesante porque ortográficamente tiene dos diferentes formas de escribir, pero realmente esta DG y esta J suenan exactamente igual. Entonces es algo como judge, judge, judge. Esta yo creo que sirve para practicar. Judge, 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 judge. Esta yo creo que sirve para practicar. Judge, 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 judge. Estamos exagerando y eso está bien. Ya después dejaremos de exagerar. Otra palabra es, siempre la vamos a utilizar, es age, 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 age. No es age, es age, age. Ni es age. My age es age, age. Es importante hacer el sonido de la D. Y bueno, eso es todo por hoy. Espero que esto haya completado su estudio de el sonido de la J y que los ayude a practicar y a mantenerla en el futuro. Me gustó mucho tenerlos aquí. Denle like, comenten, que les vaya muy bonito y nos vemos para la próxima. Taca, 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 sa.